Yesu ashimwe. Dusangire amajambo dusanga mu gitabo cy'Itanguriro 39 umurongo w'indwi haravuga ngo hanyuma y'ivyo inabujagomwa Yosefu aramubwira ati ngo turyamane. Dusangire ijambo rivuga ngo hanyuma y'ivyo. Uyu munsi umuntu wese arafise ibihe ariko aracamwo. Kuri bamwe bishobora kuba ari ibihe vyiza, ku bandi bikaba ibihe bibi. Ariko icyo no kubwira nuko hanyuma y'ivyo bihurimwo hazoza ibindi bihe. Ibihe vyiza n'ibihe bibi birahanahana. Umuririmbyi niwe yaririmbye aravuga ngo ntibizokwama biruko niko agize. Umuremyi aravuze ngo birarangiye amarira warize ndayahinduye indirimbo shasha. Uyu muririmbyi yavuga ku muntu yahora mu bihe bibi yuko amarira Imana yahinduye indirimbo sha. Niba buri mu bihe vyiza wifate neza ubishime mw'Imana kandi ube umwizigirwa. Kuko inyuma y'ivyo bihe vyiza hashobora kuza ibindi bihe bibi. Twasomye iyi nkuru yo mu Itanguriro 39 ivuga kuri Yosefu ukuntu amaze gushika kwa Pontifare Imana yabanye nawe agira ikiganza ciza. Ivyo kwa Pontifare biratera imbere kuruta uko vyahora. Pontifare acaramutonesha mbere amwegurira ivyo yari afise vyose. Ariko nubwo vyari bimeze uko icyaha cyari kibunze ku rugi imbere ya Yosefu. Niho rero aya majambo dusomye hanyuma y'ivyo inabuja yamugomwe amubwira ngo baryamane. Yosefu ararahira ariko ngo akama bimubwira imisi yose ngo baryamane. Yosefu akanka mbere akamuhunga. Umunsi umwe rero amusanga ariko arakorera ahantu mu cumba ngo ari wenyene. Acaramusumira asumira impuzu ziwe arazifata. Yosefu aramwinyugutura amutana impuzu ariruka arahunga. Amaze kwiruka inabuja akoma induru nkaho umengo Yosefu niwe yagomba kumufata ku nguvu. Arakoma induru aravuga ngo uwo muheburayo mwazanye rabi ntakoze. Sebuja ashitse amubwira nyene ko Yosefu ari we yaramugiriye nabi aramubeshera. Wa sebuja yamutonesha Yosefu aba ari wacamushirisha mu munyororo. Aja mu munyororo aragumayo ariko naho nyene mu munyororo ko yari kumwe n'Imana agira ikiganza ciza. Naho nyene umurongozi w'ibohero amwegurira vyose kurongora abo yasanze mu ibohero. Niho yasigurira inzozi babiri bakora ibwami bibabera nkuko yabibasiguriye. Hanyuma Yosefu yavuye mu munyororo aje ibwami kuba umushikiranganje wa mbere ibwami. Rero ibintu bica birahinduka, avuye mu munyororo birahindutse agiye kuba umukuru. Murumva ko ibihe bihana n'ibindi. Nshuti yanje uyu munsi ukumerewe sindabizi, ariko niba buri mu bihe bibi niwihebure ngo ucike intege widodombe utangure gutuka n'abantu. Oya, ihangane muri ivyo bihe Imana hanyuma y'ivyo igiye kubihindura. Hanyuma nawe uri mu bihe vyiza ndagira ndakwinginge nawe nyene ntugira amanyama ngo wishime, ahubwo bibemwe ushima Imana ubibemwo uri umwizigirwa. Kuko inyuma y'ivyo bihe hashobora kuza ibindi bihe bitari vyiza, hanyuma bo wishimye ko bakagutwenga. Nuko rero ibihe byose tugezemwo tube tubyifatamwo neza kuko ibihe bihe ibindi. Imana ibahezagira.